ubutungane bw'u Burundi bari kubasambura imanza zaciwe mu mwaka w'1972, imanza zasabira abantu igihano cyo gupfa. Bamwe mu Barundi barashima iyo ngingo ya sentare. Deo Hakizimana, umukuru w'ishyirahamwe Siride, akaba n'umwe mu bacitse ku icumu mu mwaka w'1972, arashima iyo ngingo, mbere akavuga ko hari akarusho izaniye ababuze ababo. Reka tumwumvirize. Ivyo uvuze yuko jewe ndi umucikacumu, kuko mu 1972 nari mfise imyaka 18, niwo mwaka ntangura gukora, hanyuma koko naracitse ku icumu. Byose ibyabaye umugani uraho mu gitondo yanyandikira avuze ati wewe bwabo uri mwamye mugendana n'Imana ntabesha, jewe twari twageneye n'Imana, kuko naje byabaye sinabitegereye, sinategereye ingene muri ico gihe fise imyaka 18 bandeme kamabuye ntashobora kwikorera, mugabo barabigira. Hanyuma rero mu nyuma mugabo iyo uciye mu bintu nk'ibyo ucukura uca uronka ubundi bwenye utari ufise. Jewe nakubwiye ko nari mfise imyaka 18, jewe umwaka wa 1972 mu kwa Kigarama kwashiriye 0 ruhuhuma 1973, ntari umusore w'imyaka 18, numva umengo mfise imyaka 38, imyaka 20 irenze kuyo nari mfise koko yemewe. Rero kubona imyaka 50 irenga yari iheze, hanyuma 51 yari iheze, hanyuma umushikirizamanza mukuru wa Republika y'u Burundi agaca afata ingingo y'ukuvuguruza abaciye rujya rubanza rw'akarenganyo rw'Ubugesera rwaciwe izo tariki. Jewe ndamukeza ahubwo bwa mbere, hanyuma nkamutera intege kugira ngo azobandanye. Nabwiye ko mfise inkofero zitatu. Iyi nkofero ya kabiri ni y'umuntu yaciye mu ngorane zose ubona zazingamitse Burundi kuva mu 1962. Je na Rwagasore naramubonye. Rwagasore yarakunda cyane gutembera iwacu, aje kuramutsa umugenzi wiwe yari umushinga amateka yitwa Binyagujemi. Nawe ni umuntu twese tubaha, niwe twese twarabira ko jeho nka jewe ukuntu yankunda byatumye bamwe bibaza ngo umuhungu wiwe. Rimwe na rimwe byaramfashije kwitwa umuhungu wa depute, naho bitari byo mugabo barabinyita, ariko byaranteye ingorane nabyo nyene, kuko harigeze kuba igihe barankubagura 1988 bamuhora iryo zina rya Binyaguje. Rero kubona byagenze gutyo nukuri haraheze imyaka irenga 50 nkuko twabivuze, sindabyidoga ko nico kintu cyashitse mu buzima bwanje nkunda gose, kuko ububabare ndaciyemwo harageze igihe ndavuga nti ntaravye ukuntu ndabibamo, ntaravye ukuntu ndabirengera, ejo bazosanga mwibarabara ndiko nakuye impuzu ndumusatsi. Rero kugira ivyo ndabyirinde, reka bimwe mburenze ndabitohoza, ibyo numvise neza ndabyandike, abandi babimenye ndabivuge, kandi ndabivuge ku mugaragaro. Nicyo bituma mwese murazi nanditse ibitabo bitanu. Iki ni cya gatanu, hariho n'ibindi bibiri bitarasohoka, birimo bizosohoka mu minsi iza. Rero nk'umuntu yashinze yabaye muri ivyo bintu byose, jewe ndashima ndiko ndaraba ingendo yashitse kuri uru rubanza twese twumvise ejo. Baratubwiye ko bazorusoma kuwa gatanu, jewe ni mu bazovyuka kare kugira ngo menye ibyo urubanza rwaciwe. Mugabo jewe sinivanga mu bibazo birabwa n'ubutungane, mugabo nta nkeka afise rujya rubanza bazorusambura, kuko byari bitera soni ku gihugu. Mbere jewe aho ngikora muri severe ndi mu bahora bakoma induru ndipika, none turindiriye iki kugira ngo urubanza nkuru barusambure? Ko mbona hariho bamwe mu basinye rujya rubanza barugiyemo, hariho babiri bakiriho, ni kuki tutababaza?
byaranteye ingorane mugabo uno munsi si igihe cyo kubivuga mugabo jewe n'ukuri ndarashimye kumva ejo hariho rujya rubanza hanyuma rero ngofero ya gatatu nakubwiye niyi kuba washinze sirida niyi kandi yuko umuntu amaze imyaka irenga 30 mvuga nti jewe nzoyi igihe cyose mfise imajya amaraso rigitembera mu mitsi yanje jewe sinzoreka kuvuga Burundi sinzoreka kuvuga ibyotuma abantu bamenya ukuri sinzoreka kuvuga abantu birinda ikinyuma kuko hari ikinyuma cyinshi cyane kandi jewe mu byo no hanura abarundi ndabe cyane cyane abategetsi je ndabubaha cyane murabambwira no kuri ndabubaha hari abavuga ngo je ndamanyama mugabo barambeshera icyo ndi mugabo jewe ndamu umuntu andenganya gusa ariko utandenganije jewe ndi nkani imirima hanyuma nduha gose kuko je nakuriye ahantu bavuga bati deo mwana urazokwama wubaha umutegetsi ujya mugani bahaca ngo umutegetsi nta umwana jewe nakuze bawuncira hari umunyokuru narifize yabonye mwambutsa agifite imyaka 3 hanyuma amubona afite imyaka 8 10 11 bamujana ku nyavyamo bamwimika nk'umwami tubwira ati uwo mwana naho yari umwana abaganwa bakomeye cyane nka ndumwe ntarugera karabona nabandi bamushikiriye baramunamira baramuba kandi akiri umwana mutoyi cyane rero ibyo kuba abategetsi jewe iwanje biri mu maraso rero nagomba kubabwira yuko busaba Imana kwimana Burundi bwayishize imbere basaba Imana birinde abanyabinyoma abiyorobeka mu nzego za kino gihugu nta numwe ndomye ku rutoki bantunge hari abambebano bitanguki ndirumve ko benshi hari sindabibazwa benshi hari abantu benshi biyorobeka binyegeza mu mabanga baronse bakibagira yuko igihugu cabatumye gukorera igihugu no kuvuga gukorera ibyo babatumye gukora kandi ntawe ndiko ndagumura ariko ico ndiko ndavuga jewe ndacemanze uwogerageza kufata ingendo yo kuvuga ati ubu rero tugira duhangane n'abiyorobetse ababeshi abavuga ibyo batemera abatanga ibiturire kugira ngo ibinyoma byabo byemerwe jewe ndafise ahantu naciye ndi umukozi w'igihugu ndabona abantu bakwije ibinyuma kuri jewe ngo dewe n'umuntu ngo arankana ngo aranka abatutsi ngo ari gito jewe mu mwaka weze haraheze nk'imyaka 2-3 narumvise avuga ngo umuntu avuga ngo n'ikinebwe jewe icyo gihe naraduse ndavuga ni jewe mu myaka 48 maze sinabwahure n'umuntu avuga ngo je n'ikinebwe mugabo ndabyumvise ngaha jewe ndiko ndavuga nkumbure hari abashobora kuvyumva nabi mugabo jewe ndashaka ko bikiza igihugu turishwe cyane n'abantu biyorobeka badakora akazi babatumye nkuru rubanza aho nyine turi kuri ubwo rubanza gatonya kumbe ku nkofero imwe umucika cumu canke umuntu kwita umugeopoliticien wanonose ibintu bijanye n'aka karere ubwo muravye nk'ibizova muri urwo rubanza ntubona ko bishobora gutera kumbure nk'amacakubiri mu Barundi bigatuma Abarundi basubira kwinubana kandi twagiye tubona hari ibintu bigenda bigaruka hariho abantu bagenzwa no kugurisha amajambo yabaha amafaranga bavuga bati mu Burundi ibintu bigira biyoberane none murabo ko mu bigenza general Geneve nta kintu nabonye nk'icyo nabibonye ku mwaka nko muri 2017 muri 2017 jewe baransabye yuko nofasha mu guhinga inkuru nziza amakungu icyo gihe
CPI Cour pénale internationale bavuga yuko igomba isohore amamanda yo gufata abantu bamwe ngahaye ngo kubera ibyari byakozwe kuva muri 2015 urazi yuko twagize ingorane. Hanyuma jewe icyantangaza muri byose kandi kikambabaza bavuga ngo nimugire enquête kuri ibyo bintu byabaye. Jewe nkababwira nti jewe sinje kubabuza kugira enquête mugabo ngoma ndababaze ni kuki Uburundi bwagiye mu byago ubu bimaze imyaka irimo gushika 50 mugabo ivyo bintu umuntu abibabariye umenga ariko arabasindira kandi navyene byari ibyaha. Ni kuki ico kintu mutagikorerako? Je nkaje nabwani cyenda bisi imyaka 18 mu 2022 naho haba ico yita genocide ihonyabwoko nti hajya mwaba muvuga ngo ryabaye mu Rwanda sinakana yuko habaye ihonyabwoko mu Rwanda mugabo hariho abavuga ivyo mu Rwanda bagashaka yuko atana kimwe kimenyekana ku byabaye mu Burundi. Ibyo murama mubizi cyane cyane mwebwe abameshe mu cyamakuru. Jewe rero ico nobwira ababijeje muri iyi misi ntibatege ubwoba n'abanyabinyoma bamwe navuga bitwaza ibyarusha ngo ugende umututsi ngo ugende umuhutu ngo acagira ibintu avuga ngo ariko arakora igihugu umugabo ariko ariyorobeka ahisha ukuri adakora ibyo bamutumye. Je narabawunyeho naciye hose biyorobeka nibo babi cyane gusumba kuko hariho jewe reka ndabigeze ngaha kuri urubanza nyene imyaka 51 iraheze utungane buragize ico bushikirije kuruba kumanza zakibaho rusango kwasambuwe ubwo imiryango yabuze hari inyungu zo kuramwo mu gihe ababo bamaze kuganda. Yo inyungu ya mbere nuko uye ndizeye yuko ntawe uzosubira kubita abamenja. Ico ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi nibaza burya iyo umuntu yemeye yuko wababaye kandi ukabaza n'ikintu kizwi kiboneka navyo nyene biraruhura. Ikibazo kizosigara ni none ego databanje baturuhuye mugabo harasigaye ibindi bibazo abanyazo amatungo yabo n'ibindi mugabo ivyo byose nta na kimwe kidafise inyishu nuko abarundi je naje ndi muri bo kandi ndi mu bafise imyaka ikwiye ishobora kuntegereza kuvuga ivyo nabonye imyaka 69 simike abarundi s'abantu bihora iriga nuko dufise abantu muri bamwe nyine biyirobeka bamwe bagurisha amajambo nuko bavuga bati ibintu nivyaba ya majambo twagurisha ntazosubira kuboneka kandi ahaye tuza turabavuga nuko bavuga nyene kuko ico ni kibazo gikomeye cyane. Rero bizova ukuntu ababijeje bazovyifatamo bakabisigura mugabo cyane je ivyo nabonye umuntu yashikiwe n'amarushwa nkariya aye ntagire uwo uzomukindaga ntagire uwo bimwe bita gukinda ku muvyimba aje ashavuye kubera ibyo yaciye n'ukumutegera ukaje ivyo rero mugabo bizova ku ngendo abashinzwe kubitegura bazokorana. Maintenant ikindi cya gatatu ntigeze mvuga no mu byo twavuze kandi ntabyo navuze abarundi nibamenye yuko igihe cyose bazovuga ibi byo muri 72 nibaze bibagire ingene byakigwa muri aka karere turimo kuko ibibazo dufise birafatanye. Jewe nama mvuga yuko umwe mu bavyumvise neza kandi yadufashije imbere yuko yitaba Imana ni president Ntaryamira mu kwezi kwa kabiri itariki zakurikiye zitanu z'ukwa kabiri hajeje kurahira mu nama nshinga amateka ari umukuru w'igihugu yasubiriye ndadaye. Jewe nari naragize amahirwe umuntu anyumvira n'ukunkunda yaramhanuza bimwe mu byo namuhanuye namubwiye iki kibazo c'impunzi cyate kibagamiye aka karere kose saba makungu agufashe kuciga abanyarwanda n'abarundi bari kumwe kandi bacigire muri conference internationale mu nama mpuzamakungu izo kugira ibyo bibazo biri hamwe. Aho niho havuye inyishu ya mbere
ya mbere nuko bavuze bati reka ubu rero dushireho ishirahamwe ryitwa Conference Internationale de la Région des Grands Lacs niho ibibazo byo muri aka karere bizovugirwa.